djasabra. Mi ta spera ku tur hende ta bon. Dje manera aki mi kere ya bos ta bon bini den mi studio. Kaminda ku mi ta kompartí ku bos ta mi pensamentu i perspektivanan riba kos. Kiko mi tin pa bisa awe? Awe mi ta kere bai kombersá ku bos ta di un kos ku ta koriendo hopi duru awor aki riba social media e simana aki. Anto esaki ta bai over di Marjorie ku Steve Harvey. Anto e ta kere wòrdu ki boso tur sa kaba ta ken ta Steve. Steve ta hopi bekend. Anto mi a bin ku dos tema kaba di Steve. Esun ku a bai over di e pareha ku a bini pa pidi Steve nan konseho. Anto e di dos a bai over di prenup. Anto Amo a bisa boso awe tempu na e kaba ku mi no ta komprende kon hendenan ki ta skucha na Steve pidi Steve pa aviso. So amo a bisa boso ta na mi opinion Steve ta e ultimo hende ku mester bai pidi pa konseho riba relasi ku matrimonio. Anto bas ki rato aki boso a ta komprende dikon. Kiko e. E rubor ku ta kore duru ta awor aki riba social media ta, e rubor ku ta kore ta ku Marjorie a cheat ku e bodyguard ato ku e personal chef. E personal chef ei ami no por bisa nada riba e kos ei, ami no ta kere ku e kos ta bèrdat tampoco. Anto mi ta bisa bos ami ta den kuenta e rumor, pero den e kaso aki. Mi tin ku bisa si ta ku e ku e bodyguard esi i ta kere tin un tiki huma e bounan. Esei trobe ta mi opinion. Ato nan bo sa mesa ku rumor ku un hende ta kuminsá esaki ato otro hende di mes ta interesante òf nan ta haña sensasi anto asina e ora nan ta keda papia kos otro ta tum'é over. Puna ko bay kita afó. Anto asina di bes ku ta bira rondó. Ta p'esei ami no ta basha den rumor. Pero nos sa tambe ku hopi bia tin tussen den rumornan ei ku bo den nan ta bira un kos tòg. Anto esaki tambe ta loke ku Steve ku Marjorie tambe ta bisa ku hey e kos aki ta bai kens. Kijk bai ku ta gaya nan ta gaya nos nos ta ok nada di bira aki hende mester buska kon pa hasi ku nan bida pasobra e kos no ta bèrdat anto mi ta bisa bos ta tambe ta algu ku a mayer e tende kaba riba bisa bos ta di otro rumor ku nan ta por hasi men koki ninga kos bisa no ta bèrdat anto kaba pa un aña e aña despues. Nan pidi pa divorsio. Dus ta pensei den mi so sta mi ta kere ku por ta por tin algu pero whatever a bisa e bodyguard ei si mi ta pensa ku tin un tiki huma e bounan. Anto esei mi kier a bai dura bo sta mi pensamentu permiti riba esaki. Des un bia mas Alvaro sea grandi. Wak ku e bebe a tosi ta rustig pa mi haya bai dura os ta mi pensamentu efectivo riba esaki. Anto pa mi hasi esaki nos tin ku bai bek den pasado di Marjorie ku Steve. Anto mi ke bosan koho un ratu volg mi bon pa asina ei pa bo sa komo den ta kiko ta kiko. Steve a konosé Marjorie rònt di diesnuebe nobenta den un comedy club ku e ta tin ku Trade Up. Anto Marjorie di mes a bin wak su show. Anto asina Steve a mira Marjorie pa promé bia. Anto mi ta bai laga Marjorie mes splika bo stanta kon esaki a bai. So I came late, came down front with my girlfriend. Um, we were our seats were right here at the front, right by the stage. So we were sitting here. The stage was here. So he's just quiet. He just keeps staring at me. So I'm waiting on him to make me a part of the show so we can get on with the show. So he stayed quiet so long staring at me. Now everybody in the club is looking at me. And so he finally realized, okay, I got to say something. He was like, oh, I'm sorry. I don't know who this is, but I'm going to marry her. Ma Dios a atende Steve ora ku el a mira Marjorie, e ta ta namorá na primera bista. Ma el a mira Marjorie e di, hey, esaki ta ègt. Entonces esei el a bisa tambe, e di, hey, mi no sa ta ken e dama aki ta, pero ami ta bai kasa e persona aki. Esei ta e loke ku Steve a bisa. Ke men di Steve ta namorá na primera bista ora el a mira Marjorie. Anto di mes Steve a buska mora di sigui pa el haga e bèrdat esaki realisá. Dus nan ta tin algu ku otro pa un ratu, anto pero e kos no a bira nada. Anto atrobe ke no a bira nada atrobe tin ke ber ku e situasi ku Steve ta aden, anto tambe ku e tempunan e Marjorie nan aki ta den bida fásil, anto di bes e a pone di bes ke no a bira nada. Anto mi ke boso komprende pasobra loke a pasa ta e ora ku Marjorie di mes ora ei a sigui ku su bida, anto Steve a sigui ku su bida dja e banda, anto Marjorie ora ei a kis pa e guy aki, e guy aki ta Jim, anto Marjorie a konosi e guy aki, el a kasa ku e guy aki, pero Jim aki tabata un gran bendedó di droga, manera bo a bisa bo sta un bida fásil. Ato di mes e guy aki ta ta dip dip den e kos ato di mes ta ku dor ku e guy ta dip den e kos Marjorie tambe di mes tambe ta ròl den e kos te ke laña e nòmber di Lady Heroin wes na dip den e kos e kos ta ta anto Marjorie di mes a kasa ku e guy aki. Anto nan relasi a dura mane menos ku kuater aña. Dikon? Pasobra polis di mes outoridatnan a bin haña djemu aki den fisir. Anto di mes ora e nan a kuminsá ta investigá, investigá Steve djemu aki. Anto asina e ora ei nan a bin arestá e gai. Ya bi aresta e guy. Anto nan a bis'é tambe tende ki nan ta bai aresta Marjorie si e no koperá ku nan. Anto ora así dei awor ei Jim a disidí ku e ta koperá ku nan anto mi ta kere el a tuma e kos riba su riba su mes. Anto ora esne nan a bin laga Marjorie na pas pasobra nan a arest'é pasobra e kera El a purba pa cumpra 40 kilo cosa besa di e droga anto cual el a haya 26 aña pa esaki obo de anto asina cu e guy ke bay cera Marjorie a pidi pa divorcio pero bo sabe ta como de a para dilanti den bali den bom pero bo bisa bo sta ora cos bira otro cos. Kon ai ta kai the window. A pidi pa divorcio, zeker weten pasobra dikon manera mi a bisa sèn tin ku drenta anto ke gai ta den prison di bes sèn lo por drenta pa komo de anto ora Marjorie a bin konosé ora e otro gai aki ku ta Darnell, Darnell tambe Marjorie a konosé. Tambe ta un gran bendedó di droga. Mi ta kere bo sa mes ta bira e patron. Trobe Marjorie a gasta ku e guy aki. M'a gomend'é ku nan a tres yu. Anto bida trobe ta bai geweldig te ora ku nan a arestá e guy aki tambe. Anto mi ta kere bo sa mi tin mas rat trobe en ke atrobe ta kiko a sosode. Marjorie a pidi pa divorcio. Ora e guy tabata den prison Marjorie a bori pidi pa divorcio. Anto akinan mi ke trobe pa bosan ègt e keda ku mi paga tinu pasobra esaki trobe a sosode. Pa nos bisa ban di 2004, 2005 nan richting di 2004, 2005 anto so ta guinanda caminda cu e bodyguard ta bin den picture. Pero promé ku mi bai ku bo sta atrobe riba e bodyguard, nos tin ku bai den pasado di Steve tambe pa bo sa e idea ta kon e konan ta bin kai huntu. Bo comprende? Pasobra Steve, ora ku e ku Marjorie no a bira nada, Steve tambe manera mi a bisa bo sta sigui ku su bida. Anto Steve a bin konosé Marcia. Anto Steve a kasa ku Marcia rondó di aña diesnuebe ochenta i unu. Anto nan a divorsiá na diesnuebe nobenta i kuater. Anto bo a bisa bosnan, Steve a konosé Marjorie na rònt di diesnuebe nobenta. Des ku esaki ta bisa bosnan ku Steve tabata kasá ora ku el a konosé Marjorie. Pero esaki ta ta e kos, segun mi a komprondé ta ku loke ku nan a pone registrá ta ku nan a separá si banda di e tempunan ei, dus rònt di ochenta i nuebe, nobenta, Steve ku Marsha ya kaba no ta ta huntu mas, anto solamente nan a divorsiá riba papel na 94. Anto, si bo kere Marcia su versi, Marcia ta bisa bo ku Steve di mes a cheat ku e siguiente persona ku ta ku Mary. Anto, di mes ora ei el a kasa ku Mary na 96. Anto, Mary tambe Steve a divorsiá na 2005. Anto, mi ke pa bo stan trobe tene na kuenta trobe ku e 2005, pasobra ora bo a bisa bo stan e guy ku ta Darnell tambe ta rònt e tempunan ei el a bai prison. Anto nèt rònt e tempunan aki Steve tambe ta divorsiá. Anto mi ta bisa bo stan e kosnan ta bin huntu pasobra dikon? So ta kinan ta trobe ta kaminda ku e bodyguard ta wòrdu bin den picture. Pasobra kiko a pasa ta ku ora ku Steve ta kasá ku Mary blijkbaar e relatie trobe no ta funcionando, no ta kanando manera mester kana. E ora ei mi ta imagina mi ku banda di 2004 na e manera mi a bisa bosnan e bodyguard a bisa Steve tende ki úniko tempu ku mi a mira bo felis ta ta tempu ku bo ta ta huntu ku Marjorie den e manera mi a bisa bosnan rònt di diesnuebe nobenta ya. Anto dikon e ora ei bo no ta tene kontakto ku Marjorie? Anto ora e ta esei Steve a hasi. Esei Steve a hasi tin esei ora Steve a disidí ku e ta tene kontakto ku Marjorie. Anto ora e asina ei nan a bini huntu. Manera mi a bisa bosnan rònt di e tempu pasobra Mari tambe su vèrsi ta ku Steve tambe a cheat ku Marjorie den su matrimonio kual abi ta kere. Zeker weten mi ta kere ku e tempu e ta net e tempu ku di bes el a tene kontakto ku Marjorie anto asina e ora el a cheat. Anto e ora ei na rònt di 2005 e ora ei Steve ku Marjorie a bore bin bai huntu, a bore bin bai elkar. Anto mi ta bisa bos tambe hende ku no konosé Steve ku Marjorie aki ta pensa ku e koi ta masha geweldig mes, sprookje verhaal den. Ma mi ta bisa bos tan ta bòshi elènde tin pa e kos ei. Anto dikon mi ta bisa esaki? Pasobra mi ta bisa bos tan Steve aki ta e gainan na mi opinion ku ta bisa tur hende, bisa hende muhénan kinan ku nan ke ku nan ke tende. Steve ta men koke gai ku mi a bisa bos tan di tera liei ei. Nan ta bisa hende muhé loke nan ke tende. Mas ku nan sa kiko ta BS, pero nan ta hasié pasobra nan ke pa hende muhé nan skucha e koko nan ke tende hasi nan kontentu. Esei gai da Steve ta tapa mi tambe. Anto Steve a kasa ora ku Marjorie na 2007. I nan ta kasá te awe. Pero aki nan ta kaminda mi ta bisa boso dikon ami ta haña ku e bodyguard e tin un home bou nan pasobra dikon pasobra kon nèt e tempu ei e ta bisa Steve pa Steve bai tene kontakto ku Marjorie. Ta suma ke esei ta bisa ami, esei ta bisa ami ora mi a la patras pa wèr ke kos ku tin un kontakto e bou ei. Tin un siguimentu di e bida di Marjorie pasobra si no kon e por a sa si Marjorie tabata su so? Kon e por a sa ku e gaya bai prizòn te ku Marjorie ta su so? Mester tin kontakto un kaminda e bou ei. Abi ta bisa bos ta, ta bisa abi, mi ta bisa bos ta atrobe si ta bi pensa be perfectief. Anto mi ta bisa bos anda me lo no ni straya mi ku si resulta ku e yu mas chikitu di Marjorie ei ta di e bodyguard. Pasobra ora ta make sense pa ami ku di mes esei ta pone ora ku e ta keda ku kontakto. Ami ta bisa bo sa atrobe, asi atrobe ta mi mester be bebe tin, mi no ta bisa ku ta asina ta, pero ami ta dis bisa kompartí ku bosnan dikon ami ta kere tin huma e bounan. Anto bo tabasan ta bisa, ya, mi ta pensa por ta hopi verba den bo a bisa, esaki ta loke ku ora mi hala patras bo wak e kos, mi ta daña ku ta muchu, e kos ta muchu toevallig toevallig. Ku e kosnan ta kai nèt nèt. De pasobra pakiko un hende ku sa ku un hende ta kasá ta bai bis'é ku e tin bai wak e persona ku ku el a konosé fe na diesnuebe nobenta pa esei ta bira un kos. Ke bai pa ami manera mi a bisa pa ami esei ta mi pensamentu efektivo. Ey por ta atrobe. Otro hende tin otro pensamentu i perspektiva riba e kos. Anto e otro kos tambe mi kere bisa boso ta, manera mi a bisa boso tan, Steve aki ku tur rèspèt ta un e gainan ku manera mi a bisa boso tan ku ta bisa hende muhé loke nan ke nan ke tende dikon. So Steve nan aki ta hende ku manera bo sa mi a mira el a kasa dos bia, divorsiá dos bia. Anto den e mi video di prenup mi a bisa bos nan Steve a pretende ku prenup no ta un kos ku mester tuma e kos no ta make no sense e ta haña ku fe ora ku bo ta bai ku kasamentu ku prenup ta nifiká ku bo ta bai pa plan B bo no ta hinka tur kos pa bo matrimonio funshoná ta p'esei ta kere den e kos anto ora mi tin ku puntra Steve ta. Kiko a pasa e ora ei? Bo no a hinka tur kos den bo matrimonio ku Marcia? Oh, diki mi ke ben. Kiko, bo no a hinka tur kos den bo matrimonio ku Mary? Ami ta bisa bo sta, Steve aki mester ende no ku ora papia di prenup e mester ta para den prome rei dilanti ku dos man na laira. Anto Steve ta sinta papia ku e di, ah, e no ta kere den prenup. Serieus ta bisa nos ta ta make no sense pasobra awor aki si Marjorie disidí ku e ta pidi pa divorsio ta nifiká ku Steve ta pèrdè mitar di su vermogen. Oke si nos kere Steve anto so mi kere ku e no ta kere den prenup anto mi ta bai vanuit ku e no tin prenup anto rei ta pèrdè mitar di su vermogen. Serieus ta bisa bos tan. Pasobra el a pretendé ku e konosé yu hende ku ta tin prenup ku nan no us'é. Terwijl ta bisa abu Steve ku si e kosnan aki kòm ta right ku tur e rumornan aki ta bèrdat, anto mi ta hoop ku ku bo tòg lo ta tin prenup. Ai ai. Anto e otro kos tambe ku mi kier a bisa boso ta tambe ku. Wanneer bo a bisa bo stan, Steve nan aki ta hendenan ku ta infiel. Hende ku ta infiel. A veces ta bisa, a veces ami no por comprende kon hende por ta skucha Steve. Anto kon mi por sa ku Steve ta infiel? Pasobra si bo skucha Steve nan aki su verhaalnan, nan mi ta bisa bo stan tur loke ku mester sa. Pero e kos e kos hendenan no ta skucha, nan ta haña e kos un un hele life. Ah, romantisch verhaal. Pero a bisa bo sta, e kora e ta make no sense. Oke, mi ta laga bo sta mes laga tende di Steve kon e ta konta bo stan kon e ta ta infiel. What actually happened was she was in my place in New York. My phone rang while she was over there asleep on the couch. And the phone rang, and it was a, a girl. And I'm over there against the window at my desk talking, but I hung up. I didn't know she heard it. So I fell asleep, and then I heard some noise in the hallway about 3 o'clock in the morning. And it was her with her coat on and her bags packed, and she was rolling them up the hallway. And I went in there, I said, Hey, what's happening? She said, I'm going home. When you're ready for something special and real, you come get me. If I'm still available. Yeah. exactly. If. So I had a flip phone back then. Uh-huh. What did I do with the flip phone? Broke it, threw it. Woo. I Like, took girl, that wasn't phone, you. I snapped that phone in half at 3 o'clock in the morning, threw it on the ground, put it in the trash. Ah, wanneer we sa a tende. Pero bon, Steve a bisa Marjorie, ora el a konoce Marjorie, ku mi no sa ken bo ta, ku mi ta kasa ku bo, bo ta un di ke persona ku zogenaamd bo ta ta na a namora na primera bista, anto e ta huntu ku bo, telefon ta bai, bo ta kue ta sinta kombersá ku otro hende muhé na telefon, ku net den bo kas ey. Ta así debe bo sta, te tipo hende ay Steve ta. Tur respet, ta así debe bo sta. Lastu hende ku bo tin ku skucha ora ta duna revista. Seria así debe bo sta. Ey, atrobe, ami ta dis mi ta pone lus riba kos. M'a bisa atrobe, ami no ta bisa yu cosa ku mi ta bina mi mi pensamentu, mi perspectiva riba kos. Ami no ta bisa ku mester ta mes ku mi. Ami ta komo mi ta kompartí ku bosnan mi pensamentu i perspectiva. Deki nan mi ta yega awe, mi ta spera ku atrobe ta pasa un geweldige djasabra, bai poko poko i lo mi mira boso den mi próksimo video.